Belaino jengjala kalaja Tripura Saro Thangnayo nokbar watui kisa phaima bai nokhu bai khrui thangka Tripura Sa Khoroksani Korbuk Sub Division bai khobja Mongolcham parao nokbar watui phaima bai nokhu bai khrui thangka Mamkhli thungnaini biskango kok thaisa thainei sawi khana rekha je nokbar watui phai nokhu bai khrui thangma abono tui sorkarni aro kisa sade chubachu mano hnei koimo rekha khnai naidi bukhukjokni khuktui bukhukjok kormoti riangni khuktui bo tamorok saka khnai naidi chini mamfi bo no bai mole phone chiong bai mo Syukubar aidre yo koita somoy rawo soita sarai ni de aidre ni soita rawo bo haka uromom sinyo klasimi bo para le ma para nyofi Mongolcham para mtui Sub Division bai bo mtui Sub Division khoyo Korbuk Sub Division nini mong sa